Jedinne mui tare jebatte hoyong, te hani hani gelogoi. Hintu mui hobor no pedung, te firi no ebo ai. Puro 5 bojor bide gelogoi. Mui mone gocchong tare bhuli parim. Hintu mor siyan bhul elo. Ikkunu mo jibonan bodoli jeyegoi. Tui ar mo jibonot nei ai. Ikkunu mon seleyo dega no oi ai. Hodayo no oi ai. Jibonot emon ekkan jagat tige agong. Sajuri no janong, hintu mottun sat gang sajurinei par oi puribo. Uju thene porongor, hare ba hom, holeo hitte ba hom. Lo no polle hi pire hobor pai? Duk hole judi duk humido, muiyo dong ei pittimit bego sugi manuj. Halik duk hom hare, jare hodung, te do ar mo loge nei. Loge agong mui, aa mo hiyegan. Morodor obiman bojan kothin. Bujile hojpana bare, ar no bujile break up. Manuj bek sojjo guri paron. Hintu manuj jokke manjore agat goron, siyan manuchchune sojjo guri no paron. Ar mor bektigoto mono hoda hi hobor paj? Tui more agat gor, ohoda ho. Tui more gel de, ja mon sai ta ho. Tui more didije hodalloi hoda no dij. Te hi Misu? Gom do madam. Ecche do tomar medical pora ase. Dangor jodi tumi ekko doctor oi jei paro, mane mase babu dibe. Madam, mor doctori poranar uddesho olode gurib dukkiunore nana seba dangor. Ar ama dejot dega jaide jara ekka hei de pariba, tenga poje theba, ei sigun te gom sikitse pan. Ar jattun heba deba no thebo, tara honodin gom sikitse no pan. Karon tarattun tenga bo nei. Good. Tui jodi ei manosikota loi thaj, tui jibonot onek egiye jabe. Ar setta guri de madam, jate mui ekko bor doctor ole oi, gurib dukki manuchunore seba gori parong. Mo ashirbad to edo sob somoi thebo. Thank you, madam. Misu, ebare tor hi oye hijeni, phone dileyo no dhor. Somajje loiyo hoda no hoj, haro loiyo no miloj. Ei pittimit haro loi hoda hona hakken gorana thik no. Karon mone guri tar loi hoda hona bondo oi gele nijej pelana bondo oi jeye. Manuchchune ni jiyan togan siyan pan. Ei pittimit bekkani age. Harappan togele harappan pebe, ar goman togele goman pebe. Jibonan nosto gotte bej hissu no lagere. Ekbar hoitte sej, sale tor jibonan emni nosto oi jebo. Gai, hi tui relation goror nai? Manje hi relation no gotton? Gele jokkoi, aro hodon manuj agon. Bujo o, manuj do jando, hintu sogot baji baji saide ekka sriti age. Bacche thana hatte, je tore pele jeyegoi, je jebar tare jebatte de. Soro pani lami jaide, tare hi hono jone atke paccho? Ei sogo pani hatte, te ei hobor pai sogo pani dam hottoman. Nijore ekka phollinei manuchunore ringis. Di ekjon bade hobor loye hono jon no thedon. Siyan do oi. Oi ja bontu, more ekkena guri gai gai thebatte do. Thik age bon, tui thak. O Bogas, tiffin bhat ready oye de. Ode madam. Mamuni ekko ghumotun no udi. Mui hobor no pang do. Oye tui to sir-ore dakko ja, mui mamunire sang. Mamuni? ghum jade dokke dage hijeni. Tui tiffin bhat no hebe? 6ta bajar ekka sa. Mui no hem, tumi ho. Ei milebo hi oye hijeni, thik moto bhado no hai, roomottun o bair no oi. Hoi, tui hokke ajer obe, hakke do bhattun thanda oi jebakko. Bhat no hem mui, office-ot jade doganottun nasta guri jem. Te mamuni hudu? A ghum jara, sibero hi oye hijeni? Thik moton noyo hai, tare degede rede rini pucche. Roomottun o bair no oi. Tare de doctor dega puribo de. Milebo de ago sanye nei de ar, hi bujo? Hi oye, siyan do tui hobor pebe de. Tui tar ma. Mui tar ma ole tui tar bap no? Siyan hi enne hoda hocche? Je class-e ikko ya dimu. Hi obo gai? Hi olo tor? Hi benne botte gan suru gorle? Sa, mamuni pejemar hi oye mui hobor pang. Hi oye de? Ama buro daranye boboloi tar pirit soler. Tor mata, hobor pacche de? Ei, andaje noi. Sir, mui bekkani hobor pang. Buro daranye boboloi din mane hunodi hoda hon. Ar belle ole pejema mamunire hanode degong. Mui toma sagor o parong. Aro hudu jar, hudu thar, bekkani hobor pang mui. Ja, mamunire ekkoi batte ho. Hi mamuni, mui hi sunongor? Ama daranye boboloi somporko gorotte oi? Oi. Si, si, si. Tui ekko sikkito mile ore, osikkito ham hitte goror? Mo manjor mone hoda bappunni. Tara family hudu, to family hudu? Enne mile iju mui gej geje habi paronge. Mo man sonman ragei dibar sele relation break up gor. Mui tore bej no hom ar. Baba, hojpana do dhoni gorib no lage. Jare mon dine hojpa jai, tara sugi oi paron. Na, iyan honodin sombhob noi. Moro relation break up gorana sombhob noi. Degoi, degoi, ta hodani. Babo mujunge enange hoda hoi parle, se mile huddur jiye sabo. Tui do mo hobor pai, gomot gom, harabot harap. Se sodor bajuli. Obo gaj? O obo gaj? Ki sir? E ja, buro daranyore ekkunu mor mode batte obo ga. Thik age, sir. Sir, amar itte ekka aro, sir. Tor akkol age? Mor soy sompotti ani tor sogot utte de o. Mone mone hocche, sut borade borade puro puro me ayo. Tor se aja honodin puron odo noi. Sir, mui do asole hissu buji no parong, sir. Hi buji no parotte? Sir-o jibo loi to pobo ikke docche baje. Mane? To pobo ama mamunore premo padot felenei pal baneye de hobor pacchi tui, e? Toba, toba, toba. Iye hene sombhob? Bhogoban. Bah, bah, bah. Tui do sangotte hobor peinei hobor no pacchi dokken bang guri jano. Mui judi hobor pei thang sir, ecche icche more ekke bakko hokkoi, ekke hobor no pang. Sir, tui je sobok dibi, se sobok mui hamakkai hei parim sir, mui icche hobor no pang. Mui tore sap hoda hoi dongor, ecche hoite tor sagori sei. Hoi dino tenga bai, tui helle office-ot ene ecche. Thik age sir. Je sir, 40, 45 bojor song to baba amol hoite ei sagori gorongotte sir. Mo hono dine dojat no gorong sir. Sir, je hoda de sigon guri ekkan hoda hoi jang sir. Mui sir, suputro jonmo dibo abu sir. Ei pobo jonmeye de mo mada hebatte sir. Iyen hoide ai, dega guriye dan hai, buro guriye bana hai. Muiyo ei buro boyose ije bana helung. Mui jangor sir, gom thei. Hello. Tui Nikesh babu? He, mui Nikesh babu hongotte. E, tui honna hotte? Mo porichoy pore ebe. Tui ikkunu hospital ai. Hojebe accident oye. Hi? Accident? Hudu oye de? Hudu oye de? Hudu hudu noi, bekkun hospital-ot age. Oye, oye, mui ejongor. Hello. Gom agoj? Ode, honna hotte? Sana, Robot loi sini pari ne no paroj? Sini no parongor do. 5 bojor age toloi jibe beman gocche, se pobo mui. Hi mijel de nahi? Ode, te jano le, gome dale susto oye noi. Mui osukke tui hede to hobor paj. Manjo sok tinno, mono sok kulo sandiya. Bidire bidire mui sej oi jangor, harore hissu hoi no parongor. Hobor no peyo hosto ani more duri duri har. Hijekkari hanibar mone hor, hintu hani no parongor. Harore hoi no parongor ebong harore bujei no parongor. Hingiri jar mor jinghani. Bana hobor pang mui gom nei. Sotti mui gom nei. Ai no madoj. Hoytoan jokke plang bejai. Manuchchune sekke hanana thame olor oi jandoi. Thik moyo sekke. Hono hissu loi ar jokke hosto no lage. Mone guribe de, hosto bana no hakke mui. Sei hoda bad de. Tui susto ole mo loi ekkena guri dega guri paribi. Dega do guri parim. Te siyan hi paj dega na laj dega? Dega ole hoda obo. Sang, bibesona gurim. Tabo hesa, ekka yo sini di no dong. Gom oye, mui ene sini homa. Baba, mui do prai susto oyong. Helle mo bandage-an huli diccho na? Ikkunu no huliccho, aro hoyek din thak. Bandage-an hulibar mor aro date over oi jalloi. Oye, mui doctor Kolmin dille. Ju ju sir. Sunyong mamuni osuk, ekkana mamunire hobor dora ecchonge. Phol mul hiju ani dong. A sir, hujune onumoti doi, mui jekkan hoda hoi ai jemboi. Accha, daron da, tui amare hodok jalebe? Jalade jalade do bek tos nos guri dili. Aro hi guribar age to? Tui ene hi saj, he? Hi saj? Sir, mui guribo parong. Mor je doya maya age. Mamuni to ji mane mor ji. Sunyong, mamuni bile osuk. Senotte hobor suni mui ar no ecche bade thei no parongor ar. Sir, please sir, more ar opoman no guriba sir. E janye o jatte buro, muot marle laj nei, punot marle laj nei. Ja ittun, to baje amare corona degebatte icchucche o. Ma, tui olo guri thak. Tui olo guri thak. Daruan nijidur hi oporad? Tar hi duj? Te do guribbe siyanno tare ekkere hemdem gorotte. Te gurib o pare, teyo do hintu ikko manuj. Manuj manjore ekkena somman gorana sikko. Nijor hebar dibar agede siyanno manjore ja ta hoi no pare. Taro poran age do. Boh, ar tore lega siyene do jothesto hoda sikkoi. Thik age, sir. Thik age, mamuni. Tumi jekke more dele bonmo muon dege para oi. Mui ar ei gorot honodin hunno dim biyar. Jotodin porjonto mo poranan thai, mo duman thai, totodin porjonto mo attiyo sojon, posa bondhu bandhob gedi gutti, ei je babo gorot ejo baje no dim ar. Tor mamuni jangor loi. Hi lacche tui, hi lacche sigun? So, so. Sibe toma daruan no? Se daruan hi tomare ekkan hottoman sikkha di gelo so. Tara dabe dede tomare ekkenayo sin no pullo. Ha, Bhogoban, ei gorot hitte mor jonom olo hijeni. Sorry, mui hoda dine hoda ragei no parlung. Mor ekkena diri oye. Mor jibonot mui ekbar ikko manjore hoyonge. Mui tor thengot porong. More sari no jej. Te no sune. Mor bek bajedi di sogo pani ela pela guri. Mor girgitti gola loi se hodani mullo no dine te jeyegoi. Se ghotonar por mui buji pacchong. Jigune jebatte san, tarare eret di pore. Sambor kuan baj jebatte, mui sigon oyong. Bul no thana poru, homa siyong. To mo kottonottun mui aji jeyongoi. Hi amo babar hoda? Tor bek hodani sotto elo. Hintu sara jibon loge thebar sotto no elo. Balokkani hoda hobar elo tor loi mor. No pem hobor pang. To tore aji aji thogei bera. Aji jiye sambat no oni, jocche to. Ekkin ole rag gurinei. Ajibon, aji jiban manuj to, bui no ele. Tui hoito buji no paros, ar hobor no pang. Mui tore hottoman hoj piyong. Bujile tui amok ode. Hoj pang, hoj pang, bekkune hon. Hintu mo hoj pana onno babotte. Hoito tui bujibe sinni, more arebe sinni. Accha, amar relation-an aro nuo guri jora lage no pare. Tor ittuk hoj pana pebatte hodok hannong. Tore duri ragebatte hodok pagalo dokke oyong. Hodok sojjo guri royong. Hintu hoi, tui ar mor ole. Tui do ar honodin janibar no sele. Mui henjan agong tore sara. Senitte do bek dukko hottor bejar luginei gai gai mui sore agong. Na, ar hono hoj pana loi mui to mujungot no emar. Eneyo tui more sara gom oi agoj. Ar sobcheye gom tej, mor ar hono dukko nei. Mui haro jibonot edogoi emon hissu oi no parong, je mor thana no thana haro jibon siksikke lagibo. Mui hub sotto ekko manuj. More hono jono jibonottun aji geleyo abiles no heba. Mui badeyo bekkuno jibon dole suli jabo. Thik age, agor relation-an break up-an bolobottuk. Oi ai, thak. Bye. Te hi hobor bondhu? Gom agon jani? Gom do bondhu. O, bohut din por dega. Te to sagori hobor hi olo bondhu? Ei to motamuti. Te homole ele goda hattu? Ei hoi ekdin olo. Te bondhu, gom agon na nei? Ei to gom agi. Te to sagori hobor hi olo? Sagori to ojeye goi. Samne bojor join dim udi ar. Gom oye bondhu, gom oye. Sagori jokke piyoj, ebar ar Misu loi relation guri paribi. Misu tore sangadik miss gorer bondhu. Te ecche duri tore jo Misu loi hoda no hoi. Hodai oye, degai oye, halik. Halik hi bondhu? Halik bo. Ama agor break up an ejo bolobot age. Ai se anni. Ado tore babi babi thai. Tui daga jiyocche pijendi mottun hoyek polla pejer gocche. Mui do tare buji nw parongor. Peleyo nw mane, ar nw peleyo togai. Mo hure ekna obiman guri agede obode ai. Obode si. Bondhu, tui ekka more upokar guri paribe ni? Hi upokar bondhu? Tollai mui jibonano di parim. Huji olung bondhu. Mui tale ekka guri hene dega gurim. Dagili nw ebo? Na, nw ebo. Tara gorot jeinei je ekkan habor tuli diyem mui. Siyan ole tara gorot ret ja puribo. Juj guri jeinei jandala seredi ta roomot haborchan pele diye ja puribo udi. Te sebo madebo, te hilli tolloi dega guribo idi. To hodan thik age bondhu. Ai tura dabo diya. Oma, ibe hi? Baba! Hi mamuni, hi oye? Mo janala budi ikko manuj degonge. Dore ada mora. Nahi bhut dekkoi? Bhogoban, bhut ole mui nei era. Doran. Mora ojor Misu, sidir pottome mor soi sagor hojpana gujiloj. Aja gorong hub monot dugot agoj. Moreyo to sanye mone gorle bul no obo. Misu, sidinne tore mono hoda huli hobor sagonne obang. Tui nuo guri ama hojpanagan prottahar gor. Jidinne amar toloi breakup-an oye, sinne hoite mui bhat paniyo hei no parong, gumo jei no parong. Tui prottappan mani lobe. Ar hille odo jagat dega guribi, gom thej. Iti tor aji jiyena gojje Mijil. Oh, ibe ena ajol bhutto. Oye mamuni, tui gumot po, mui tare sem. Obo gaj? E obo gaj? Hi sir? Te obo gaj? Hoi? Hoi hoi bade no manuchun ebo na ejon? Etton sir. Accha, thik age. Te jidu amare ette hoiba dole de. Tomare hoiba deyonge olode, tumi more ekkan upokar guri eba. Mui tomare hidu tenga dim. Hoiso na jidu. Ai no patto. Thik age jidu, hoda hisi ano bode ai. Yo, mui ekko lai buji. Sa. Thik age, khoya dimu. Tor ekdala, ja, tui. Bah, ille ekkatte dora no puri de. Dora pottong ole hi olung hijeni. Oi, oi. Te judi sidiyan hamakkai paide oi, ecche te ebo. Ui bo, Samsora dai. Ei, Samsora dai, tumi iyot hi goror? Hi? Hi hole de? Aste aste bondhu, oi. Toma babe dikki de, Samsur goro de. Ajol Samsora boi, boi age de ibe. Ei obo gaj, tui gome dale hoda hoj. Hi guribe da tui? Hi gotta tui? Hi guri? Tor hi dorkar elo ama gorot jeinei je sidi dena go? Tui hi hobor paj se Gundu dure honna padi? More dagine do tui hoi parlin, more phone guri parlin. Hi dorkar tor ghore jeni sidi dena? Tui hobor no paj, mollai tor sutro paccho. Je hono somoy hoito tui mollai tor jibonan aje parot. Siyan noi Misu. Ei bondhubo olode tolloi hoda hobar dik tiri pai. Karon to monano te gomi no par. Te ikkunu hi guribi? Baba loi ma do bekkani hobor peyon. Sorry Misu, mor bhul oye. Bhul noi, oporad oye de. Heli tui molloi dega guribi. Sorry, mati oye. Siyan more hoj pacche o. Ar sedam thele buk pule baba idu jana. More bosagoi. Tor hi dorkar elo? Rede belle bai more sidi dena. Tui more call di no parle? More tui dagi no parle? Mui tore last bar hoi dongor. Tui je sobonan degor, se sobonan honodin puron no obo. Tui mo aja sari de. Tore mor hojpana mane to dol jibonan sej guri dena. Icche hoite aro nuo gurine tolloi mor relation break up. Mui judi honodin tagot guri aji janggo, hono jone hi togebak? Hoito na. Judi mo ID bot tagot guri post gorana bondo oi, hono jone hi more miss guribak? Hoito na. Inbox-ot hoito message ebo, hintu seen no obo, reply no pebak. Puri thebo sikke guri, hono jone hoito bacche thebak. Abar hoito hono jone hobor no pebak. Hono ekjon aji jeyegoi, hono ek somot andaj guri paribak. Hono ekjon ar nei, hosto gurinei naman search guri sebak, ago profile-lo check guribak, ar babibak tagot guri hudu ji. Ar hoyekjone do active no penei friend list-ottun unfriend guri dibak, sekke mui no thei. Mor sritiyani hi haron monot udibo? Hoito na. Mui judi hobor pedung, sedinni por hoite tore ar honodin no degim. Tore ar mo ijebe guri no pem ar. Salen mon bore song sei lodung. Sej barotte sokto guri durinei hodung, hojpang tore. Bojoman hojpang tore, ar sara jonom hojpei jem.